Ake amayeyense yemo kurwase county ya Kisii awase ya mateyemo kurwase kenyoro kia Nyamusi gotoka se bunge ya Kitutu Chache South eyo ebwate omwana bo munyaruka asereta Catherine oyo beire ka gutwara guseka amenyete guseka bwato borema bwa maboko na boigo amagoro boningo bono yeso kiri na gusaba bokonyi eriyo omwana oyo kwegendereria nene ase amasoma na boigo ikirania ndoto yae yokoba omunachie bina omoise ko munyaruka oyo asereta Catherine nigo nonyana bakoreta matemu iye kirasi kya 5 na 3 asaganityo bokonyi bwa bene eriyo kwegendereria asa matukari busyo muri keto Mildred Momanyi na ikirana sengeyo na gutwariganiryo robotyo rwa senchira ya bene Kero muntu nare nendoto asobogima bwae elia aganitigo ikirania na guchengera amatunda aye kurwa ase omokioye nganonye mbali bamenyete no borema Imeye county ya Kisii nigo esabalia yangikia ase kinyoro kia Nyamusi iyo ere imeye ward ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South asengeyemo asomwana Catherine amenyete noborema asa magokaye na maguraye kurwa oko iboru kwaye asagendete gwetera amakongu buna mamo mwabo akoerera Mwana Catherine nigo na mwiburto bunari gale marite Takine tenganyore ngaru no bare makurende na mwiburto no bare mugu Gaki mwana obongo barabungu yabur kabisa akilion sinanye bwate ne skuru ntu amoirete akonye tune yanko yaye akera murikirete skuru eyo ere kuchibogere ya special school Mono mwana ogaki natembera senkonyara amana bani ntu akumbwatesi kurende bono yaikira senga kisengi chibono turu chibono kinire nabwata maitaje yaganiri amangi buno mwana muiseke na kire gento gonko mukorera bunariga mwana unari school na korete saradiate no nabona nabwata na chitakanyoro mwana ka school ono nabona twarete gasi yere nkon kurinya sana ndete kumbwatesi umwana oyo bulindi kwa eno bakoni sana sinje kuikamo kora kire gento na mwana kire mbura ya ture sinje buno bono yaja kia ture sinje chugera satambe buno wikaga kinteme na mubike on plastic gasi na bomba tere nkonga kia baminto oli yanyali kana yasare ko ruwanja mombo atesi Nonyana boigo nigo isemoke abeiriga kubakonya anene mono asense moye skuru asenere abwata yaiga bona ko klasi itu mwakojo bona ko sare form 1 mwako bona ye bona lende na to kumure skuru nimbata mwa kumure skuru yo agna sababa konyi aso mwa sana ngina tia fingu kwa mapi Antu boleh merubona wanyo timbu atikasi ngokora timbu atikasi ngokora kakna sababa konyi onya simbara tsibwete logiri mo sana tetu maima no mo umbe kebagendi no mo msitu Vincent asonta karata ka bona ika mutuwati si umama ya skuru ekara jino tchia antu tukani Bono nigo familia yo eganetie obokonyi lyo mwana Catherine gocha kogendereria amasomae Kakina gusaba gaki bokonyi bwa gutuka ona baminto abagakya abagabana no musene tuito ona ba MCA nabande bonse bali baligirete umwana obokonyi gaki bankonya egere ndoto yayikirane kirenga kiye gemya yabate 17 igalirete itino no muntu omonene ono witsi yaene nene abambuetaki ekogera guikekire enyene chogo ikakorukire gento akyo ndi yanyalikana na ikonya musamario ndo muyaiga ankonyero na secho agachiro yerengi yakubekoro agera bwekonya na mono bona bone skuru yaye unabona aru nyaburi kindu no akora koru skuru cyabo go kire iburu kire very expensive akyo ndi nanyoro musamari ankonyero mwana oyo igasa masomo geko na kitini kwenyara Omwana Catherine nigo abwate endoto yae eliaganiti goikirania buna agontebya na korete kilasi bona ntagitene ngende school era nkonye secondary na ngende msoma na bana bana njinto idinyisa ka nkonye kingo kode school njembe church nganonye omwana Catherine kamenyete asoborema nabwate ekepawa gyokulika nomonwa Nokugani kwa yoko nene ngolinga abasamaria bayawe sokia iliko mokonya elindelia aigendelia sensemo ya masomo na boigo achikuikirania ndoto yae yokoba omojaji Kinko ripotalia egeta seni kia Ndizi TV kuruaga iga ime ya Bogusero ime ya constituency ya Kitutu Chache South elietaliane Mildred Momanyi